Hello Nagaland, aji moikhan Janu Sandhigat Vaat laga opor te kotha patibole ase. Janu matlab knee, Sandhi matlab joint, aru Vaat matlab pain. To Janu Sandhigat Vaat mane knee joint pain ke koi. Modern day etu ke osteoarthritis kuri kena koi. Moikhan age kiman hoi hoi kena jabo, etu time te moikhan laga haddi laga beech te tel thaka toh khotom hoi ja piche te digdari hua toh bira time te duita haddi laga beech te tel khotom hua karne bikha toh shuru hoi jai. To etu bishi bhag toh old age te hoi. Aro maiki manu khan bishi hoi. 10ta case te maiki manu laga beech te atta case toh etu joint pain laga problem thake. Ajikali laga dunia te moikhan fast food, bahar laga khai kena, artificial foods khan khai khai kena, ajikali moikhan etu laga problem bishi hoi ase. Because weight toh gain hoi kena mosto hoi jai ase. Aro mosto jiman hoi kena jabo, moikhan laga body laga pura weight toh knee pra he uthabole ulai. To etu time te moikhan etu knee joint pain toh bishi hoi. Itya moikhan sign and symptoms te jaise koise koile toh, ki ki dekhe koise koise koile toh, lal hoi kena thakibo, pain thakibo, chua time te bikhabo, aro joint toh hilabole karne digdari hobo. Itya moikhan kha lua aro kenika ki kuribole lage etu te ahibo. First and foremost, moikhan latrine toh clear hobole lage. Jitia tok moikhan laga pet pra bia saman, letra saman toh nulabo, titia tok etu pain toh thakibole ase. Number one toh moikhan latrine toh norom kuribole lage. Latrine norom kuribo karne ki ki kuribole lage koise koile toh, apni khan din te 3-4 liter gorom pani, lukewarm water khaise koise koile toh bhal ase. Ek number toh etu hoi jaise. Dui number te ahise koise koile toh, parise koise koile toh, etu gorom pani te apuni khan chutu ekta adua, kacha adua, aro chutu ekta kacha haldi, etu duita toh mihin kuri kena, pani te boil kuri kena, etu pani toh filter kuri kena khaise koise koile toh bishi bhal ase. Tin number te fridge te thaka saman eku khabole nalage, mane thanda saman khan toh khabole nalage. Thanda saman koise koile toh apuni khan sobji khan bi morning te bana toh rati te gorom kuri kena khabole nalage. Jiman pare olop olop hoi jaise koile bi gorom kuri kena khaise koise koile toh bishi bhal ase. Third te apuni utu jaga te olop aram dibole lage. Apuni etu aram toh kenika dibole ase koise koile toh rati ghuma laga age te baltin nohoile bi chilimchi te gorom pani olop lobole lage. Tate apuni nimok dhali kena apuni la theng toh 15 to 20 minutes etu bitor te dhali kena rakhibole lage. Aro ghuma time te apuni pillow tinta charta rakhi kena theng duita toh olop upor uthi kena ghumaise koise koile toh apuni etu te aram pabo. Itya moikhan kuntu plants khan pra pain aro bikha khan toh olop komti kuribo pare, etu laga opor te kotha patibo. First and foremost toh eri puka kha laga patta toh, juntu pasta ungli nishina thake, etu patta pra bi apuni khan laga pain toh decrease kuribo pare. Apuni ki kuribole ase koile toh pasta choita patta loi lobi, gorom jui te olop rakhi kena ball nishina banai kena etu pra juntu jaga te bikhai ase etu te olop dhali dise koile toh apuni khan laga pain toh olop komti hobo. Second te bala kuri kena ekta plant ase, ami khan bishi manu etu jharu nishina banai kena use kore ghor te. Etu laga patta tu bi boil kuri kena khaise koise koile toh bishi bhal hoi. Third te apuni khan nirgundi patta koi, etu posotia bi koi Assam te. Etu patta tu readily available, kote hoi jaise koile tu available ase. Etu patta tu satta atta patta loi kena, etu patta tu boil kuri kena, etu laga pani khaise koise koile tu bishi bhal ase. Aro jasmine flower, boga color flower thake, tai laga phul laga niche te etu orange color thake, rati te bloom kore, bishi bhal scent ulai. Etu laga patta tu apuni duita nohoile bi tinta patta tu gorom pani te dhali kena rakhibo, next morning etu pani khaise koise koile tu bishi bhal ase. Itya moikhan knee joint pain te ki ki procedure ghor te kuribo paribo, etu laga opor te kotha patibo. Moi apuni ke koa nishina, nirgundi laga patta, eranda laga patta, round nimbu tenga, tel olop aru nimok olop, etu sob toh eke logote kati kena chutu chutu kuri kena tel te fry kuribo. Tel tu bi til tel hoise koile toh bishi bhal ase. Etu banai kena ekta kapra te etu rakhi kena bhal para bandi kena etu toh olop gorom kuri kena juntu jaga te bikhai ase etu te lagaise koile toh bishi aram pabo pain para. Second te apuni ghor te sob manu laga ghor te gauri tel toh thake. Toh etu gauri tel toh apuni parise koise koile toh olop gorom kuri kena, etu bi direct heat nohoi, gorom pani hua laga jaga te ekta chutu ekta plate dhali dibo, etu te gorom kuribole dibo. Etu piche te cotton chutu ekta kati kena, etu cotton toh etu tel te dubai kena cotton para tel toh pura kiba kuribo. Aru etu cotton toh apuni nijor laga knee joint te dhali kena bhal para bandi kena 1 ghonta nishina rakhibole dise koise koile bhal ase. Hoile bi apuni janibole la thaka toh etu gorom tel toh bishi gorom hobole nalage ki tai para tai laga skin toh jolai de. Lastly, moi apuni khan ke kobo mon ja toh, aji moi etu laga opor te koise, sob manu etu try kuribi aru etu para apuni khan aram pabo. Hoile bi apuni khan janibole la thaka toh, etu toh khali ekta educational purpose karne dise. Apuni nabhabibi ki apuni etu khai kena apuni laga problem toh solve hobo pare. Aro try kurise koile bi under medical supervision te kurise koile bhal ase. Thank you. Next week moikhan Amvat, that is rheumatoid arthritis laga opor te kotha kobole ase. Apuni khan ke etu laga ekta preview toh ami khan laga channel Health Naturally laga page Instagram te pai jabo. Apuni khan phat pra jai kena etu follow kuribi. Aro like, subscribe, comment aro share kuribi moikhan laga channel Health Naturally ke. Aro parise koise koile apuni khan comment aro direct message bi kuribi moikhan laga web page te aro Instagram page te, so that apuni khan ki disease la opor te janibo mon jai ase, etu laga opor te moikhan likhibo paribo.